Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. A member of Central Committee, a member of Parliament for Chitambo, a Honorable Chandamtale, Kwisa Imeba Vice President, Kwisa Landa Konaife, Amashwe Anon. Honorable Member Mtale. Mwachula ilipo bonse mkwai. Sumilisheni mpero muchinshi mkwai kuli bonse abalelosha. No muchinshi naombi mkwai kuma members of the Central Committee bonse abali pano. Na mwemisepera banandi. Nchitongwete inono yakuimya ba Vice President ba Given Lubinda kweba tibese balande na ifwe. Abaishwa buno ba Given Lubinda tubete ati bazayelo. Bazayelo mkwai. Banja, the bereaved family, members of Central Committee, Achipani cha Patriotic Front, my representatives ba machechi onse alipo, my representatives of Provincial Committee, District Committee, Constituency Committee, my ward committees onse amene mwabwera, onse ametabwera amene tilira, mwalosheni mkwai. Tamvera ku church kuti Amai Rosalia Mwila anabwera mu Lusaka only a few years ago. Analeta abana wao Aboman Lusambo na Madam Lusambo. Nifuna kwao ngaziko mkwambiri Alusambo na Madam Bao kuungana chifundo kutaleta bantu achikulire kutoa kuluwingu kuwaleta mu Lusaka in the last years of their lives. Siambili ali na chikondi chamela onesa Alusambo na Mrs. Lusambo. God richly bless you. Secondly, amene akalati chepere akamvera kuti amai aba amwalira with 80 years azakamba kuti anali akula, and yet 80 years is just a number. Muntu ali wonse ingatankala bwino azisunga kapena asungiwa bwino, 80 years is too young to die. Awamaya tisiya and for tisiya many people are bereaved. Many people are sad. Kamba kakuti atisiya. Tinkara muziko la kuti muntu akakwanisa 60 years ainamo aikwambiri. Pamene tili pano more than 260 lives have been lost only in the last 2 months because of a preventable condition or disease called cholera. Cholera mu Lusaka, we last heard about it 6 years ago mu 2018. Mu 2020 ziko la Zambia, president wake analandira mpaso, udindo wokamba kuti global champion in the eradication of cholera. Only 2 years ago, mu 2022, analandira lija udindo kamba kakuti kuyamba mu 2018 until now mu Zambia munalibe cholera. Masoka wamene napasiwa udindo onkala global champion, ayanganira ziko pamene in only a few months mwankala more than 6,000 cases of cholera mu Zambia and more than 260 people amwalira kamba ka cholera. So abamayi amene atisiya because of a different condition, because of a heart condition, is a lucky person. Then they are dying purely because of negligence. Matenda cholera abwera kamba ka doti, kamba kakuti manzi akumwa, kamba kakuti vinyalala sachosa mu manyumba mwatu, mu matownship mwatu. That's the reason why we have lost 260 lives. Nikamba mawa ya pamaliro because pamaliro ndiye nthawi yabwino yakuti wanthu achezerane. To be ready, nimupempani monse kuti kwe muzapita kulikonse, remind each other that you have to take care of yourself because nobody will take care of you. Nobody will take care of you. Ingati muzayembekeza kuti azabwa akiline, saza kilina iyayi. Clean your environment yourself. Make sure that manzi mukumwa is clean water. Osayembekeza kuti waja tinayikapa zatiletera manzi ya clean. They will not. Ationesa kuti alepera kale. So clean your water. Sina bwere ku ndale yayi, nizapeza nthawi yopanga ndale, koma nimuuzani kuti your life is very important and safeguard your life. Anyone Zambian amwalira because of death, because of cholera, is one death too many. No one should die because they can't have access to safe drinking water. No one must die because the people that have the responsibility are not keeping our cities clean. Anatiuza kuti azachosa onse ma street vendors because they don't want cholera. In the same year achosa bulu batu ma street, cholera yayamba. So nimuonesani kuti it is your duty, you alone. Don't wait for another person. Do it yourself. Make sure you safeguard yourself. Please look for chlorine. Nizo kuti muvipatala mulibe chlorine. A DMMU alibe chlorine, but please mukapeza kandalama, go ku pharmacy, go ku drugstore, buy ka bottle ka chlorine to safeguard your lives and the lives of your children. Awamai nakamba kutanabwera mu Lusaka only a few years ago, but nikaangana bantu pano abwera, ninalufunsa nzanga, what did she do to attract so many people to her funeral? What did she do? What she did is to belong to a family that is a good family. It wasn't her alone who brought all of us. Some of us have come, we didn't even know her, but we knew the family where she belongs. Again, I want to thank Honorable Lusambo and the wife. The people here are showing their love for you. But also those people are not an island. They also belong to another family. Hadn't it been for that bigger family where they belong, not all of us would have come here. It is because Bowman belongs to the family of the Patriotic Front. So I want to thank you, members of the Central Committee, provincial officials, district officials, constituency officials, ward officials, former PSs, former DCs, former ministers. I want to thank you. For a way like this to come and support your friend, you are showing everybody that you are not only a political party for politics, you are a family. You love and support one another. Even those who are watching from outside, they know that to belong to the Patriotic Front is to belong to a family. I'm sure that once achipani cha PF akamba kuti nainenso, when my time comes, members of my family will come and send me off. Yes. So nipo mupempani achipani cha PF wakwaya continue na ntchito musebenzi. Why he say it is not just a question of being a councillor or a question of being an MP or a question of being president. Why he say it is being a member of the family called Patriotic Front. And whether tili muboma or sili muboma, chizankala ogwirizana. And nakondwe kainaenda kumnyumba amalino naona kuti achipani yankala ingatazatile upanga meeting kwina chizapangira kumaliro. So meet, kukankala maliro meet, kukankala wedding meet, mukankala pamozi mambo nkamba nkani ya umoyo, mambo kamba nkani ya kutinanga unga tizapeza futi wache, mambo fusana kutinanga fertilizer ya chipu ambuye zapezera futi. That is your job. Nifunomonganiziko mumonse pobora zatandiza anzatu Honorable Bowman Lusambo na banja lao. Nifunoonganso ziko mkwambiri kwa St. Joseph's Kamanga Parish. Thank you for lola kutia amaliro mutipempenere mu church kuti tupelekeze bwino amai watu tipelekeze bwino ambuye watu. Kwa ini nonse nizampempani kuti please kulikonse tizaenda chionese chikondi pakati kwa wina ndi mzake. That is what builds a family, that is what builds a country. Mukapeza wantu wakuti mukampasako mpata yakuti akambe angonyoza anzake muzio kutapasula panja. Ise timpempani kuti tinkaina chikondi wina ndi muzake. Na atamesa chikonda cha pempelele kuti mwina Mulungu angapaseko chifundo kuti asemeze bwino alete chitukuko mziko la Zambia. Ziko mkwambiri Mungu akudaliseni. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go. Audio.